Ирон театр цӕттӕ кӕны ног спектакль Дзантиаты Анатолийы драмӕ «Анахарсис»-мӕ гӕсгӕ. Уацмыс фыст ӕрцыд 15 азы размӕ уырыссаг ӕвзагыл. Ирон ӕвзагмӕ йӕ ратӕлмац кодта Джыккайты Шамил, кӕронмӕ та йыл бакуыста Хъодзаты Ӕхсар. Спектаклы режиссер Цӕриаты Валерийы хъуыдымӕ гӕсгӕ, ирон театр хъуамӕ куса ирон драматургийыл, адӕмы размӕ хӕсса ирон авторты фыст пьесӕтӕ. Уымӕ гӕсгӕ йӕ рагӕй фӕндыдис ацы драмӕ сӕвӕрын ирон театры сценӕйыл. Фӕлӕ цавӕрдӕр аххосӕгтӕм гӕсгӕ йӕ къухы не фтыд. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй раздӕр историон цаутыл дзурӕн нӕ уыд. Ныр та ахӕм спектакльтӕ сты хъӕугӕ, цымыдисаг ӕмӕ актуалон. Алы пьесӕ йӕхӕдӕг дзуры, йӕхӕдӕг рӕстӕг ӕвзары. Ацы пьесӕйӕн дӕр йӕ рӕстӕг ӕрцыди ӕмӕ мӕ тынг уырны, цӕмӕй канд, куыд фӕзӕгъынц, хорз гуырд рауайдзӕн, хорз гуырд рауайдзӕн, уымӕн ӕмӕ уый у историкон пьесӕ, уый у историкон персонаж, нӕ хъайтар, ма нӕ хъайтарыл кӕцӕй хъуамӕ дзурӕм ирон театры сценӕйы. Спектаклы архайы куыд дӕсны, афтӕ ӕрыгон актертӕ дӕр ӕххӕст сты алцӕмӕй дӕр. Уымӕ гӕсгӕ сӕ ныфс ис, ахӕм уацмысты цы арф философон хъуыды ӕвӕрд ис, уый театрдзаутӕм фӕхӕццӕ кӕнын сӕ бон кӕй бауыдзӕн. Сӕвӕрӕм, уымӕн ӕмӕ абоны боны ирон театры, зӕгъӕм, афтӕ кусы бирӕ курдиатджын артисттӕ, ӕрыгӕттӕ дӕр дзы бирӕ и. Ӕмӕ йӕ темӕ чи у, уый мӕнмӕ кӕсы абон хъуамӕ хорз уа, адӕмы зӕрдӕмӕ фӕцӕудзӕни. Сӕйрагдӕр нӕ хъуыды цӕй мидӕг и, цӕуыл кусӕм, уыцы пьесӕ хӕсса хъуыды. Ӕмӕ Ирамӕн йӕ хъуыды та сӕйрагдӕр уый у зондахаст ӕмӕ тых, зӕгъгӕ, нӕ? Уый историйы адӕмы хсӕн ӕдзухдӕр уыдзӕн. Цы ахсджиагдӕр у, дӕ хъаруйӕ дӕ боны фылдӕр саразын ӕви дӕ зондахастӕй фылдӕр саразын?